Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэларащ. Щэлэуатыр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмращ. Ныщхьэбэрей ди уэршэрым фӏырэ хъейррэ щӏэзыхын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Зэман хъарзыни дэкӏа алъандэрэ дызэримыхьэлӏурэ, зы мазитӏ хуэдэкӏэрэ дызэхуэзаӏым, дыуэршэраӏым. Мис ара узым къихьыр. Цӏыхум узыр къыщыбгъэрыхьэм и деж фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, зыми ӏэфӏагъ щӏимых. Уэршэрынми, гъащӏэми, ерыскъыми, гьибадэт къудейм ӏэфӏагъ щӏимых. Аращи, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хузощӏыр мы узыр зэрытщхьэщихамкӏэрэ. Тхьэуэ закъуэу лъэщым солъэӏур, дугьэ хузощӏыр. Мы узыр зыпкърытхэм икӏэщӏыпӏэкӏэ ящхьэщыкӏыну, къызылъымысахэмикӏ зэи къалъымысыну, Тхьэуэ закъуэу лъэщым къихъумэну. Аллаху Тэхьэлам солъэӏур, мы нэблэгъа мазэ лъапӏэхэм, жэщ лъапӏэхэм и хьэтыркӏэ, и хьурмэкӏэрэ икӏэщӏыпӏэкӏэ мы узыр мы дунейм трихыжыну. Аращи, ныщхьэбэ ди мурадщ, инша Аллах, Тхьэуэ закъуэм насып тхуищӏу щыту щытмэ, Мы нэблэгъа мазэ лъапӏэхэм, Рэджэб, Шабан, Рэмэдан жыхуиӏэ мазэ лъапӏэхэм, нтӏанэ мыбыхэм хъейру, дахагъэу, берычэту хэлъыр, а жэщхэм мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ ди Тхьэ лъапӏэм къыдита жэщ лъапӏэхэм, Мыбыхэм диным и деж, гъащӏэм и деж мыхьэнэуэ щиӏэхэм тхузэфӏэкӏыу щытмэ, дытепсэлъыхьыну аращ ди мурадыр, Тхьэм жиӏэмэ. Аллаху Тэхьэлам мис мы нэблэгъа мазэ лъапӏэхэм и хъейрым, и фӏыгъэм дыхимыныну долъэӏур. Тхьэм жиӏэмэ, дыпсэу дынэсу щыту щытмэ, мы дызэрыт мазэм и епщӏыкӏущанэр Рэджэб мазэм щӏидзэу мис апхуэдэу щытщ. Мы мазэхэм теухуауэ, нтӏанэ мы жэщ лъапӏэхэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аятхэри къыщигъэкӏуащ. Ди бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и сэламымрэ и нэфӏымрэ зыщыхуэну зэхам псалъэ дахэхэр, хьэдис дахэхэр щыжиӏащ. Мыхэр нобэ къызцыхукӏэрэ дэ ди деж къэсащ. Алыхьым жиӏэмэ, дэри къыткӏэлъыкӏуэ ди щӏэблэхэм ялъыдгъэсыну мис апхуэдэ муради диӏэщ. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам мыпхуэдэу щыжеӏэ, Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم Мы аятыр мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам къытхуигъэкӏуа жэщ лъапӏэхэм языхэзым, Лейлэтул Мирадж жыхуиӏэ Мирадж жэщ лъапӏэм тепсэлъыхьу мис апхуэдэу щытыр. Абы къыщинэмыщӏа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Рэджэб мазэр къэунэхуу къыщысам и деж Аллаху Тэхьэлам дугьа хуищӏу щыта, елъэӏуу щыта. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зэрыжиӏащи, Къалэ Расулуллах, Фи Рэджэбэ уэ Шэбан уэ бэлигъна Рэмэдан. Мы мазэ лъапӏэхэр къыщынэблагъэм и деж, Я Аллахь, зыхуигъазэ Тхьэ лъапӏэмикӏ, мы мазэ лъапӏэу Рэджэбымрэ Шабанымрэ и хъугъуэфӏыгъуэм, и дахагъэм, и хъерым, и бэрэчэтым къытлъыгъэс, дыщомыгъащӏэ. Адэкӏэ Рэмэдан мазэм дынэгъэс, Я Аллахьу зи закъуэ жиӏэурэ, Аллаху Тэхьэлам елъэӏуу щыта. Апхуэдизу мы мазэхэм хъейр хэлъщ. Апхуэдизу мы жэщ лъапӏэхэм хъейр хэлъщи, ди бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏ зыщыхуар, ар къызыгурыӏуэ, ар зыщӏэ, езым и ӏуммэтмикӏ гу лъригъэтэн папщӏэкӏэрэ, мы мазэ лъапӏэхэр къыщынэблагъэм и деж апхуэдэурэ дугьа елъэӏут, дугьа хуищӏут. Адрей махуэхэм емыщхьу, мис мы мазэ лъапӏэхэр къыщынэблагъэм и деж, мис мы жэщ лъапӏэхэр къыщынэблагъэм и деж, ауэ къызэрыкӏуэ махуэхэм хуэмыдэу нэхъ гулъытэ хуищӏу щыта. Мыр икӏи щэхьабэ кирамхэм жаӏэжауэ къэлъысэ къытлъысыжауи щыӏэщ, икӏи муслъымэным ди анэ Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъун Хьэӏишэт, Аӏишэ, дэ адыгэхэр Хьэӏишэткӏэ доджэр, Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам и щхьэгъусэ. Мыбы нэхъыбэрэ къыджиӏэжауэ къытлъигъэсыжауэ щыӏэщ. Нтӏэ, Рэджэб мазэр къыщысам и деж, Рэмэдан мазэр къыщысам и деж, адэкӏэ Шэбан мазэр къыщысам и деж, адрей махуэ къызэрыкӏуэхэм хуэдэу щымыту, нэхъ зигъэхьэзыру, Нэхъ гулъытэ хуищӏурэ мис апхуэдэу ирихьэкӏыу щыта Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращикӏ, инша Аллах, мис мы мазэ лъапӏэри нэблэгъащ, къэсащи, Тхьэм жиӏэмэ, дэхэми гулъытэ тщӏыну, дэхэмикӏ абы адрей махуэ сыт хуэдэми зэрыдгъакӏуэм хуэдэу щымыту, мис мы мазэ лъапӏэ къытӏэрыхьэхэр Дыпсэу дынэсу щыту щытмэ, адрей махуэхэм хуэдэу сытми ауэ дымыгъакӏуэу, хъейр тщӏынкӏэрэ, дахагъэ тщӏынкӏэрэ, ди ӏибадэтхэмкӏэрэ, ди тэубэхэмкӏэрэ, къинэмыщӏахэмкӏэрэ дгъэщӏэращӏэу етхьэкӏыу щыту щытмэ, инша Аллах, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур дэхэми нэхъ къытлъысыну къыщӏэкӏынщ. Си къуэш лъапӏэхэ! Мы мазэ лъапӏэхэри Тхьэ лъапӏэм къыщӏыдитар. Мы жэщ лъапӏэхэри Тхьэ лъапӏэм къыщӏыдитар Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум къыпкърыкӏыу аращ. И гущӏэгъу щэджащэм къыпкърыкӏыу аращ. Дэ дыкъэзгъэщӏа, дэ дызыцӏыху, Ди Тхьэ лъапӏэм, ди Тхьэ закъуэм, дэ дунейм, мы дуней нэпцӏым щыдлэжьынухэр шэч хэмылъу ецӏыхур, ещӏэр. Дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм дэ езым нэхърэ нэхъыфӏу езым дыкъецӏыхур. Дэ езым зэрызытцӏыхужым нэхърэ нэхъыфӏу дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм дыкъецӏыхур. Аращи, Мы дунейм щыдлэжьыну гуэныхьэм теухуауэ, мы дунейм щыдлэжьыну емыкӏухэм теухуауэ. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дызэрымыукӏытэжын папщӏэкӏэрэ, ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъум къыбгъэдэкӏыу мы жэщ лъапӏэхэр къыдита, мы мазэ лъапӏэхэр къыдитащи, мис мыхэр щхьэусыгъуэ тщӏырэ, мис мы мазэ лъапӏэхэм и хьэтыркӏэ, и хьурмэкӏэрэ Гуэныхьэмкӏэрэ, къинэмыщӏахэмкӏэрэ, ди лэжьыгъэхэмкӏэрэ къэдгъэзэжу Аллаху Тэхьэлам делъэӏуу щыту щытмэ, ди насыпу аращ. Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур къытлъысауэ аращ, инша Аллах. Нтӏэ. Ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур Сыт щыгъуи нэхъ инщ, сыт щыгъуи нэхъ щэджащэщ. Мис ара тхылъхэм зэрытымкӏэ зэрытепсэлъыхьымкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум щэм и деж къапщту щыту щытмэ, и гущӏэгъум щыщу зыращ мы дунейм къигъэкӏуар, жи. Къэна и гущӏэгъум бгъущӏрэ бгъур ахърэтым къыщигъэлъэгъуэну жеӏэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис мы мазэ лъапӏэхэр, мис мы жэщ лъапӏэхэр щхьэусыгъуэ дывгъэщӏи, инша Аллах, ди гумрэ, ди псэмрэ, ди гъащӏэмрэ, ди лэжьыгъэмрэ, сыт и лъэныкъуэкӏи ди гупэр Аллаху Тэхьэлам хуэгъэзауэ, ди Тхьэ лъапӏэм цӏыхуу мы дунейм дыкъытригъэуващи, цӏыхуу дыпсэуу, аргуэру цӏыхуу ди Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм дызэрихьэжынымкӏэрэ дыхущӏэкъуу щытын хуейщ, дыхущӏэкъуу щытын хуейщ. Аращи, солъэӏур Аллаху закъуэу лъэщым мы жэщ лъапӏэхэм, мы мазэ лъапӏэхэм и хьурмэкӏэрэ ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъу щэджащэр къытлъигъэсыну, инша Аллах. Муслъымэным Дэ тхуэдэ къызэрыгуэкӏ цӏыхухэм гуэныхь зимыӏэ зыри дыщыӏым, гуэныхь зимыӏэ. Ар ину щрет, ар цӏыкӏуу щрет, ар куэду щрет, ар мащӏэу щрет, ар щэхуу щрет, ар наӏуэу щрет. Дэтхэнэ зыра гуэныхь зимыӏэу мы дунейм дытетыр? Дэтхэнэ зыми зыгуэрэ ткъуэлъщ. Аращи, ди Тхьэ лъапӏэм щхьэусыгъуэ къыдитащ мис мы мазэ лъапӏэхэм и деж, мис мы жэщ лъапӏэхэм и деж, ди Тхьэ лъапӏэм и деж ди гупэ дгъэзэжу, тэубэ къэтхьыжу, ди гъащӏэр фӏым и лъэныкъуэкӏэ, дахагъэм и лъэныкъуэкӏэрэ дузэщӏыжыну, дунэтӏыжыну. Аращи, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зэрыжиӏащи, Я Аллахьу зи закъуэ, мис Рэджэб мазэр дынэблэгъащи, абы нэсын, а мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ лэжьыгъэ дахэ, лэжьыгъэ хъейр зылэжьыфын Аллаху Тэхьэлам дищӏ. Ещхьыркъэпсу Шэӏбан мазэм нэсын Тхьэ лъапӏэм дищӏ. Ещхьыркъэпсу Рэмэдан мазэм нэсын Аллаху Тэхьэлам дищӏ. Аллаху Тэхьэлам мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏым хэт уэкъты лъапӏэхэм, жэщ лъапӏэхэм ирихьэлӏэн, ахэр зылэжьыфын Тхьэ лъапӏэм дищӏ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, сытми апхуэдэу къызэрыгуэкӏ махуэхэм и деж мусульмэным илэжь псапэхэм зы мащӏэ гуэрэу иӏэу щыту щытмэ, зы псапэ иӏэу щыту щытмэ, нэхъ гурыӏуэгъуэу жытӏэн ипкъ иткӏэрэ, мы мазэ лъапӏэхэм и деж, мы уэкъты лъапӏэхэм и деж, мы жэщ лъапӏэхэм и деж Тхьэ лъапӏэм а зы псапэр щэуэ, щиблу, мину, нэхъыбэжу зы цӏыху гъащӏэу игъэбагъуэу мис апхуэдэу щытщ. Аращи, ди Тхьэ лъапӏэм дэхэр акъыл диӏэу дыкъигъэщӏауэ апхуэдэ дыпсэущхьэхэщ. Аращи, мы мазэ лъапӏэхэр, мы жэщ лъапӏэхэр, мы зэман, мы уэкъты лъапӏэхэр къэдгъэсэбэпурэ, инша Аллах, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыщӏын, абы хуэфэщэн къулу, пщылӏу мы дунейм дытетмэ, ди насыпу аращ, инша Аллах. Ди бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхам зэрыжиӏам хуэдэу мы дунейм дытету ди гъащӏэр дгъакӏуэу щыту щытмэ, ди насыпу аращ, инша Аллах. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мы маз, мы мазищым мыхьэнэ хуэтщӏын хуейщ, мыхьэнэ еттын хуейщ, инша Аллах. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, Мы мазищым и лъапӏэныгъэр ислъамым и дежкъым къыщежьэр. Абы и пэжи щыӏащ. Нтӏэ. Джахилие жыхуэтӏэу зэман щыӏа. Апхуэдэ зэман хьэрып щӏыналъэм и деж, дунейм и деж ислъамыр къэмыкӏуауэ, цӏыхухэм Аллаху Тэхьэлар ящыгъупщэжауэ, бегъымбархэм сэ сщӏэмыгъурэ Аллаху Тэхьэлам дину къигъэкӏуахэм дэтхэнэ зыми жыӏэщӏэ яхуэмыхъуауэ, псоми щхьэдэкӏауэ, езыхэр зэрыхуейм хуэдэу сыт диӏысри я гъащӏэмри, я дунейми, я щытыкӏэми кърагъэзэгъыу, мис апхуэдэ зэман бзаджэ щыӏащ. Хэт игу къэкӏ сыт къихьауэ щыту щытмикӏ, илэжьу, Игу къэкӏар игу къызэрыкӏам хуэдэу, мис апхуэдэу илэжьу, мис апхуэдэу дунейм щытета зэман къэхъуащ цӏыхухэр. Мис абыхэм щхьэкӏэрэ джахилие, нтӏэ, зыри зымыщӏэ, зэрыщытыным хуэдэу щымыт жыхуиӏэу мис апхуэдэу нтӏэ мыхьэнэ епт хъунущ мис а псалъэм. Аращи, мис а зэманым щыгъуи. цӏыхухэр мы мазищыр къыщынэблэгъам и дежи, нтӏэ, апхуэдизу ящӏэ щӏэпхъаджагъэмрэ къинэмыщӏамрэ зауэ-банэхэмрэ щагъэту щытащ а зэманым. Рэджэб, Шабан, Рэмэзан мазэр къыщынэблэгъам и деж, къыщысам и деж, а зэманым псэуа цӏыхухэм ящӏэт а мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ мамырыныгъэ зэрыщыӏэнур, зауэ-банэ зэрыщымыӏэнур, цӏыхухэр зымрэ зымрэ тегушхуэу зэрыщыт зэрымыхъунур, щыт зэрымыхъунур. Цӏыхухэм я зэхуакум зы мамырыныгъэ зэрыдэлъын зыхуейр псоми ящӏэт икӏи къагурыӏуэт, жи. А зэманым дытопсэлъыхьыр джахилиекӏэ дызэджэ зэман. Цӏыхур щыкӏарэ щыкӏауэ зы цӏыкӏури къамылъытэжу укӏытэри, напэри, нэмысри щамыӏэж зэман жыхуиӏэу аращ. Мис апхуэдэ гузэвэгъуэ зэманым и дежи, мис а цӏыхухэр мы мазищым и деж хэт сыт хуэдэ ӏэщэ къинэмыщӏа иӏэу щыту щытми игъэӏулъу щытащ. Игъэӏылъу щытащ. Бзаджагъэри, сэ сщӏэмыгъуэрэ, цӏыхуагъым, гъащӏэм къемызэгъын ӏуэхугъуэхэри зы къэмынэу ӏэщӏыб ящӏу щытащи. Аращи, цӏыхур мозэ дызыщӏогупсысэ, и пэжыр жысӏэнщи. Я Аллахьу зи закъуэ, мы джахилие жыхуиӏа зэманым псэуа цӏыхухэм мы мазищыр, Рэджэб, Шабан, Рэмэдан, мы мазищыр къыщынэблэгъам и деж сыт хуэдэ щӏэпхъаджагъэри ӏэщӏыб ящӏу щыта, зауэ-банэхэри ӏэщӏыб ящӏу щыта, мыпхуэдэ хабзэ хьэлэмэт, мыпхуэдэ хабзэ гъэщӏэгъуэн яӏэу щыта. Арщхьэкӏэрэ Мозэ дызыхоплъыжри, абыхэм хуэдэу дыщымыту, Аллаху Тэхьэлар Тхьэуэ къэтлъытэу, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр бегъымбару къэтлъытэу, абыхэм абы и щыӏэныгъэмрэ бегъымбарым и лӏыкӏуэу зэрыщытымрэ къабыл тщӏыуэ, ар ди ӏиманым хэтлъхьэу. Апхуэдэу дыщыту, абыхэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъыфӏу дыщытын ипкъ иткӏэрэ, иджырей зэманым мусульмэнхэри, иджырей зэманым дунейм щыпсэу цӏыхухэри мозэ дыщызыхуеплъыжым и деж Зы цӏыкӏуми хьэтыр имыӏэу, зы цӏыкӏуми пщӏэ имыӏэу, жэщ лъапӏэми, мазэ лъапӏэми, уэхъты лъапӏэми, зэман лъапӏэми сэ сщӏэмыгъуэрэ, Аллаху Тэхьэлам пщӏэ зыхуищӏа лъапӏэу къигъэщӏахэм пщӏэ хуэдмыщӏыжу, сыт хуэдэ щӏэпхъаджагъэри длэжьыжыфу мис апхуэдэ дунейм дыкъытена. Мыхэр гузэвэгъуэщ, си къуэшхуэ, си къуэш, си шыпхъухэ. Мыхэр гузэвэгъуэшхуэщ. Гузэвэгъуэшхуэщ. Ауэ, ауэ, зы жэщ лъапӏэ жытӏэӏым, зы мазэ лъапӏэ жытӏэӏым, нэщӏ мазэ жытӏэӏым. Мусульмэнхэр дунейм дыкъызэрызыхэнам мозэ дыщегупсысым и деж ди щхъуэфэцым зиӏэту мис апхуэдэу дыкъызыхэнащ. Нэщӏ мазэ жытӏэӏым, Къэдыр жэщ жытӏэӏым, Рэгъаиб жытӏэӏым, Бэраӏэт жытӏэӏым, Миӏрадж жытӏэӏым, Жумгьа жытӏэӏым, нэмэз жытӏэӏым, уахъты жытӏэкъым. Сыт хуэдэ зэманым ди гум къихьауэ щыту щытмэ пэжрэ, мис иджыпсту дуней псор зы дакъикъэм и кӏуэцӏкӏэрэ дэнэ сыт къыщымыхъуауэ щыту щытми, зы къэмынэу мис мы дызэрыпсалъэ хьэпшыпым къралъхьэф. А дакъикъэу зы къэмынэу щыхьэт дытохъуэр. Зы къэмынэу долъагъури аращ ди гукъеуэр щӏыжытӏэр. Аращ. Зокӏми ла илахьэ иллаллахь жеӏэри еукӏ. Къеуэ къэзыукӏыжми ещхьыркъэпсу ла илахьэ иллаллахь Мухьэммэд Расулуллахь жеӏэри къеукӏ. Дызыщӏэгупсысэн хуей, дызыщӏэгупсысэн хуей. Дыздэкӏуэр дэнэ? Длэжьыр зиӏысыр сыт? Дызыхуэкӏуэр зиӏысыр сыт? Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ жеӏэ, Уа цӏыхухэ! Псори Адэм фрибынхэ, Хьэуа фрибынхэ. Уа мусульмэнхэ! Псори фызэш, псори фызэкъуэш, жиӏэу ди Тхьэ лъапӏэм къыджиӏэкъэ? Нтӏэ, мыбыхэр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэрэ акъылышхуэ дгъэхъеин хуейуэ щытыркъым, щытыркъым. Аллаху Тэхьэлам ар цӏыхуу къызэригъэщӏам и пщӏэкӏэрэ, и хьэтыркӏэрэ абы пщӏэ хуэтщӏын хуейуэра, ди зэхуакум пщӏэ дэтлъхьэн хуейуэра. Мыпхуэдизу щӏэпхъаджагъэу, мыпхуэдизу мыхъумыщӏагъэу длэжьхэр ягъэ кӏынкъым, ягъэ кӏынкъым Аллаху Тэхьэлам и хьэтыркӏэрэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму, Аллаху Тэхьэлам и бегъымбару и нэфӏу зыщыхуауэ и сэламыр зэхам и хьэтыркӏэрэ и хьурмэкӏэрэ ягъэ кӏынкъым мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ, мы жэщ лъапӏэхэм, мы уэхъты лъапӏэхэм, мы зэман лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ мыхъуххэу щыту щытмэ, тӏэкӏу зыдывгъэхъумэ, тӏэкӏу зыдывгъэӏыгъ, инша Аллах. Зымрэ зымрэ дызытемыгушхуэу, зымрэ зымрэ пщӏэ зыхуэтщӏэу, зымрэ зымрэ дызыхуэгушхуэу, зымрэ зымрэ пщӏы зыхуэтщӏэу, мис апхуэдэу сыт щыгъуи дунейм дытевгъэт, ауэ хэхауэ ягъэ кӏынкъым, мис мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ, мис мы уэхъты лъапӏэхэм, мы зэман лъапӏэхэм, мы жэщ лъапӏэхэм, мы махуэ лъапӏэхэм и хьурмэкӏэрэ и кӏуэцӏкӏэрэ зы тӏэкӏу нэхъ дызыхуэвгъэсакъыр, инша Аллах, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращи, жытӏэн куэд щыӏэ, пэжыр жытӏэнщи. Ди цӏыхуагъэм дыщиукӏытэжу мис апхуэдэу зы зэман дитщ иджыпсту, иджырей зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ. Нэхъыбэм ди фӏэщхъуныгъэм техуауэ, Аллаху Тэхьэлар Тхьэ закъуэр къызэрытщыхъум, къызэрытлъытэм техуауэ пэжыр жысӏэнщи, гукъеуэшхуэхэр диӏэщ. Тхьэ лъапӏэм мы дунейм дыкъызэрытигъува и щхьэусыгъуэмрэ Тхьэ лъапӏэм пщылӏу къигъэщӏа дэхэм Аллаху Тэхьэлам дызэрыхущытыжымрэ зэрызэмыщхьыр. Ди Тхьэ лъапӏэм мы дунейм дыкъытригъува дыхуэпщылӏын ипкъ иткӏэрэ, абы папщӏэкӏэ дыкъигъэщӏа мы дунейм дыкъытригъува, арщхьэкӏэрэ Дэхэр зы пщылӏу, пщылӏу дыщытрэ пэт, дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэр Тхьэуэ къэтлъытэжкъым, гъэщӏэгъуэнӏэ, къэтлъытэжкъым. Нтӏэ. Абы и унафэм дыщӏэтыжкъым. Зы къэмынэу псалъэм къытена, бзэм къытена, бзэм къытена. Ди псэукӏэрикӏ. Я Аллахь, сэ уэ си фӏэщ узощӏ, ауэ си лэжьыгъэм укъыхэмыӏэбэ жытӏэу ди псэукӏэр мис апхуэдэу хъуа. Тхьэ лъапӏэр ди фӏэщ тщӏыуэ, ауэ ди дзыхьыр едмыгъэзыжу мис апхуэдэу дунейм дыкъытена. Тхьэ лъапӏэр Тхьэуэ къэтлъытэу, дэ езыр пщылӏу зыкъэтлъытэжу мис апхуэдэу Мы дунейм тетын муслъымэн Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, зэрыжытӏащи, мис нэблэгъа мы мазэм и пщӏыкӏущанэм Тхьэм жиӏэмэ, Рэджэб мазэм япэрей махуэу дынэщӏыну мис апхуэдэу щытщи, ӏэмалыншэу щытыркъым. Гукъыдэж зищӏу, Сынэщӏарэт жызыӏэ муслъымэныр нэщӏ хъуну аращ, инша Аллах. Арщхьэкӏэрэ мы мазищым техуауэ ӏэмал имыӏэу Рэджэбри, Шэӏбанри, Рэмэдан мазэри зэкӏэлъхьэужьу унэщӏын хуей жыхуиӏэу тхын диным, тхылъхэм и деж, тхыдэм и деж апхуэдэу зыри къыщыкӏуэкъым, пэжыр жытӏэнщи. Икӏи Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Рэджэбрикӏ, Шэӏбанрикӏ, Рэмэданрикӏ псори зэгъусэу здинэщӏауэ, мис апхуэдэу зыщӏыпӏи къыщыкӏуэкъым, пэжыр жытӏэнщи. Арщхьэкӏэрэ хэнэщӏыхьу щыта Бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхар. Икӏи щыжиӏаи къэхъуа мыпхуэдэу, Ипэхэм и деж зы махуэ, икухэм и деж зы махуэ, икӏэхэм и деж зы махуэ. Фынэщӏу щыту щытмэ, мазэ псор фынэщӏа хуэдэу псапэ къэфхьынщ жыхуиӏэу мис мыпхуэдэу жиӏауэ икӏи псалъэ лъапӏэхэри иӏэщ ди бегъымбар лъапӏэм. Аращи, зыхузэфӏэкӏхэу, нэщӏу щыту щытмэ къемыхьэлъэкӏыну, мис апхуэдэу муслъымэну ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр мы Рэмэдан мазэр къыщынэсам и деж, ипэм и дежкӏэрэ, икухэм и дежкӏэрэ, икӏэхэм и дежкӏэрэ, икӏи Шэӏбан мазэр ещхьыркъэпсу. Дыхэнэщӏыхьу щыту щытмэ, инша Аллах, икӏи Рэмэдан мазэм дыхуэхьэзыра хъунщ, ди ӏэпкълъэпкъыр Ди психологиер абы хуэдгъэхьэзыра хъунщ. Рэмэдан мазэм дыщынэсам и дежи Тхьэм жиӏэмэ, нэхъ дыхуэхьэзыру нэщӏ мазэми дихьа хъунщ икӏи щӏэддза хъунщ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, зэрыжытӏам хуэдэщи, мы мазищыр ӏэмал имыӏэу нэщӏын хуейуэ зэкӏэлъыхьэужьу. Мыпхуэдэу щытыркъым. Икӏи зэрыжытӏащи, ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ мазищыр зэкӏэлъхьэужьу инэщӏауэ зыщӏыпӏи къыщыкӏуэкъым. Арщхьэкӏэрэ иджырей зэманым допщӏи, Нэхъ хэхауэ нэхъыжьхэр жытӏэн. Нэщӏ мазэ мазищыр жаӏэри, мис апхуэдэу нэщӏхэми дрохьэлӏэ пэжыр жытӏэнщи. Рэмэдан Рэджэб мазэ къыщынэблэгъам и деж нэщӏыр яублэри, абы Шабэн мазэр ещхьыркъэпсу данэщӏыр, абы Рэмэдан мазэр ещхьыркъэпсу данэщӏыр. Нэхъыжьхэм мыр куэдрэ ядыдолъагъу. Мыр пэж жыпӏэмэ, мыр мыпхуэдэу хъуну жыпӏэу щыту щытмэ, и узыншагъэм зэран къемыкӏыну щыту щытмэ, инша Аллах, ягъэ кӏынуӏым хъунущ икӏи псапэшхуэ иӏэщ. Рэджэб мазэмрэ Шабан мазэмрэ нэщӏрэ и ӏэпкълъэпкъыр къарууншэ ищӏыну апхуэдэ шынагъуэ щыӏэрэ, Рэмэдан мазэр имынэщӏыфыну апхуэдэ шынагъуэ щыӏэмэ, нытӏанэ нэщӏ хъунукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Рэмэдан мазэм унэщӏыныр мис ар фард жыхуэтӏэ къалэнхэм ящыщ. Фард жыхуэтӏэр ӏэмал имыӏэу мусульмэным игъэзэщӏэн хуей къалэн жиӏэу аращ. Рэмэдан мазэр ӏэмал имыӏэу, узыншагъэкӏэ, гъащӏэм техуауэ, дунейм техуауэ, инэщӏыну фарду къытехуэу щыту щытмэ, дэ дызытепсэлъыхьыр Тхьэм жиӏэми, мис абы зэран къекӏыну щыту щытмэ, Рэджэбымрэ Шабанымрэ щынэщӏым и деж нтӏанэ нэщӏ хъунукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, мыдрейхэр унэщӏыныр икӏи суннэӏым икӏи нэгъуэщӏӏым. Псапэ псапэ нэщӏ жыхуэтӏэм хуэдэщ. Аращи, Псапэ нэщӏ сынэщӏыну жиӏэрэ, фард нэщӏыр къигъэнэну шынагъуэ щыӏэмэ, нытӏанэ нэщӏ хъунукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мис мы ӏуэхугъуэм дыхуэсакъын хуей. Аращи, ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, ди нэхъыжьыфӏхэм, мис сызыхэххэм, сызыхэзыххэм, Тхьэм жиӏэмэ, сызыхахащ, сызыхэзмыххэмикӏ, сызыхэзыха си къуэш, си шыпхъухэм ялъэвгъэӏэсыжынщ, инша Аллах. Зыгуэркӏэ Рэмэдан мазэр къыщынэсам и деж, абы и зэран екӏыну щыту щытмэ, Рэджэбымрэ Шабанымрэ ущӏэнэщӏын щыӏэкъым. Ауэ ухэнэщӏыхь хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ, ухэнэщӏыхьынмикӏ зэран иӏэркъым, абыхэми псапэшхуэ иӏэщ, нтӏэ. Цӏыхур нэщӏ щисам и деж Аллаху Тэхьэлам ар егъэлеяуэ и гуапэ зэрыхъур. Нафилэ жыхуэтӏэр псапэ нэщӏ, нтӏэ. Мы Рэджэбымрэ Шабанымрэ дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэри псапэ нэщӏ и лъэныкъуэкӏэ. Гукъыдэж иӏэщ мусульмэным и узыншагъэри, и лэжьыгъэри, и гъащӏэри, и унагъуэ ӏуэхури, сабийри, бынри къинэмыщӏари. Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи гукъеуэ къезытын ӏуэхугъуи щыӏэкъым. Мис апхуэдэм и деж Тхьэм жиӏэмэ, нэщӏыфынумэ, сынэщӏарэт жиӏэмэ, псори нэщӏынщ, хьэуэ жиӏэрэ, сыхэнэщӏыхьарэт жиӏэмэ, бегъымбар лъапӏэу Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуам зэрыжиӏам хуэдэу, и пэм и деж, и кум и деж, и кӏэм и деж жиӏэурэ, мис апхуэдэу хэнэщӏыхьу щыту щытмикӏ, мис абы и псапэри хуабжьу псапэшхуэу Мис апхуэдэу щытщ, инша Аллах. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, мы мазэхэм и деж мыр зэрыдгъэщӏэрэщӏэн, мыр фӏы и лъэныкъуэкӏэ зэрытхьыфын, мы мазэхэм и сэбэп зэрызэдгъэкӏын и лъэныкъуэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, дыхуэсакъыу щыту щытмэ, фӏы дыдэ хъунщ, инша Аллах. Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмыр Нэхъыбэ дыдэу Рэмэдан мазэм, нэщӏ мазэм къыщинэмыщӏа, зыхэнэщӏыхьу щыта мазэу жыхуиӏэр Шабан мазэращ. Нтӏэ. Шабан мазэрикӏ Рэджэб мазэм къыкӏэлъыкӏуэ мазэращ. Муслъымэнхэм ди анэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и щхьэгъусэ Хьэӏишэт апхуэдэу жиӏащ икӏи къыхигъэщащ арикӏ. Сэ зэи гулъытэ хуэсщӏакъым икӏи щыхьэт сытехъуакъым, жиӏащ. Мухьэммэд бегъымбарым Тхьэ лъапӏэм и сэламыр зэхам, Рэмэдан нэщӏ мазэм къыщинэмыщӏа. нэхъыбэрэ зыхэщӏэнэ зыхэнэщӏыхьа нэщӏыр мазэр Шабан мазэращ жиӏэрикӏ икӏи дэхэми къытлъигъэӏэсыжауэ мис апхуэдэу щытщ. Нтӏэ, аращи, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Рэмэдан мазэм къыщинэмыщӏа нэхъыбэрэ зыхэнэщӏыхьа мазэр Шабан мазэращ. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, муслъымэнхэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, зыгуэркӏэ дынэсым, тхузэфӏэкӏыну щыту щытмэ, мы Рэджэб мазэм дыхэнэщӏыхьым, жэщхэми ди ӏибадэтхэр, махуэми ди ӏибадэтхэр хэдгъахъуэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, И сэбэп ӏэмал имыӏэу къыдэкӏыжынущ, Тхьэм жиӏэмэ, ӏэмал имыӏэу къыдэкӏыжынущ. Аращи, адэкӏэ дыпсэурэ Шабан мазэм дынэсу щыту щытмэ, и зэхуэдитӏ хуэдэ, тхузэфӏэкӏым, тхузэфӏэкӏым нэхъыбэ, е Зэрыжытӏам хуэдэу, и пэм и деж, и кум и деж, и кӏэм и деж, мис апхуэдэ гуэрхэмкӏэ дыхэнэщӏыхьу щытмэ, мис абыхэми егъэлеяуэ псапэшхуэ къыдэкӏуэнущ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мыхэрикӏ зыщыдывмыгъэгъупщэ, Тхьэм жиӏэмэ. Зыхузэфӏэкӏыу мазищыр зэкӏэлъхьэужьу зынэщӏыфхэм, ари лэжьыгъэ дахэщ, ари псапэ дахэщ. Псапэр зэи лей хъунукъым, зэи лей хъунукъым. Ахърэтым и хадэр мы дунейращ. Мы дунейм къыщыдлэжьхэмкӏэрэ ахърэтым ди ӏуэхур наӏуэ зэрыхъунур. Аращи, муслъымэным и дежкӏэрэ нэхъыбэрэ сэдэкъэ диӏэм, нэхъыбэрэ тэубэ диӏэм, нэхъыбэрэ нэщӏ диӏэм, нэхъыбэрэ нэмэз диӏэм, нэхъыбэрэ сэждэ диӏэм, нэхъыбэрэ Къурӏэным сэ сщӏэ мыгъуэрэ деджам, Нэхъыбэрэ лэжьыгъэ дахэхэр длэжьыфу мы дунейм дытету щыту щытмэ, Къеймэт махуэм и деж дыщыгуфӏыкӏыжыну аращ Тхьэм жиӏэмэ, дыщыгуфӏыкӏыжыну аращ Тхьэм жиӏэмэ. Уеблэмэ, цӏыхур псэун щхьэкӏэрэ лэжьэн хуей пэжэ. Зы хадэ хэтсэмэ, абы гугъу ехьу тедгъэлъагъуэ, абы гугъу ехьу етхьэлӏэр. Нтӏэ, ахърэтыр къэблэжьын щхьэкӏэ ещхьыркъэпсу гугъуехь дэтлъагъун хуей, лэжьыгъэ дэтщӏэн хуей. Нтӏэ, псалъэм щхьэкӏэрэ, жылэр хадэм хэпсэрэ укъикӏыжкӏэрэ, абы зыри хъер пхухэхынукъым. Абы псы щӏэпкӏэн хуей, абы хуабагъэ ебгъэгъуэтын хуей, абы нэху ебгъэгъуэтын хуей, абы хущхъуэ ептын хуей, абы удзыжьыр щӏэпчын хуей, абы псы ептын хуей, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, къинэмыщӏа упщӏэн хуей, плъагъурэ? Зы фейдэ гуэрэ къыпӏэрыхьэн ипкъ иткӏэрэ, абы зы лэжьыгъэ, зы къару ептын хуей. Нтӏэ, гъащӏэри ахуэдэ къэпс, ахърэтри ахуэдэ къэпс. Ахърэтым и деж зы дахагъэ, зы фӏыгъуэ, зы тыншыгъуэкӏэ дыщыгугъыу щыту щытмэ, мис ахуэдэ гугъэ диӏэу щыту щытмэ, Мы дунеягъкӏэрэ зы гугъуехь тлъагъун хуей ӏэмал имыӏэу. Сыт ар зиӏысэр? Псоми япэрауэ, Аллаху Тэхьэлам цӏыху дыкъигъэщӏащи, цӏыхум хуэдэу дыпсэунущ, захуэу, пэжу, тэмэму. Лъэпкъкӏэрэ дыадыгэщи, пэжэ, адыгагъэ жыхуэпӏэ, жыхуэтӏэ, напэ жыхуэтӏэ, нэмыс жыхуэтӏэ. Мис мыхэр тӏыгъыу дунейм дытетын хуей. Аллаху Тэхьэлам унафэ къытхуищӏа длэжьын хуейуэ, е дымылэжьын хуейуэ унафэ къытхуищӏахэм дыхуэсакъын зэрыхуейр Тхьэм жиӏэмэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, аращи, мис мы дуней гъащӏэм и дежкӏэрэ мис мы жыхуэтӏа ӏуэхугъуэхэм делӏалӏэмэ, абыхэм зы къару, зы дахагъэ етту щыту щытмэ, шэч хэлъыркъым Ахърэтым и деж абыхэм дыщымыгуфӏыкӏыжыну, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, ди уэршэрым и пэм и дежи щыжытӏа, нтӏэ, Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъум ипкъ итщ мы мазэхэр, мы мазэ лъапӏэхэр, мы зэман лъапӏэхэр къыщӏыдита. Аращи, зыхузэфӏэкӏхэм, Тхьэм жиӏэмэ, дыкъикӏыу щыту щытмэ, Мис нэблэгъащи, ди гъащӏэр абы нэсмэ, Рэджэб мазэм дыхэнэщӏыхьын, ди лэжьыгъэ дахэхэр нэхъыбэу едгъэфӏэкӏуэн, едгъэбэн, Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ дыпсэурэ Шабан мазэм дынэсым, ещхьыркъэпсу ди лэжьыгъэхэр едгъэфӏэкӏуэн. Мис ахэр хэдгъэхъуэн. Адэкӏэ Бегъымбар лъапӏэм зэрыжиӏащи, Рэмэдан мазэм дынэсу щыту щытмэ, зэрыхуэфэщэным хуэдэу етхьэкӏын, инша Аллах. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Мыхэм псори Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум ипкъ итщ. Дэ тхуэдэу гуэныхьлыуэ и пщылӏхэр я гуэныхьым зыгуэрэ хагъэщӏын пӏэрэу, я гупэр сыдекӏэ къагъэзэжын пӏэрэу жиӏэу ди Тхьэ лъапӏэм къыдитауэ ӏэмалщи, мис мыхэр, мы ӏэмалхэр къэзгъэсэбэпын муслъымэн дэтхэнэ зыри Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Икӏи жиӏащ, Мы мазэ лъапӏэхэм гулъытэ худигъэщӏын папщӏэкӏэрэ Бегъымбар лъапӏэм жиӏащ мыпхуэдэу, Рэджэб мазэр Аллаху Тэхьэлам и мазэщ. Шабан мазэр сэ си мазэщ. Адэкӏэ Рэмэдан мазэрикӏ си ӏуммэм и мазэщ, жиӏэри мис мыпхуэдэу тепсэлъыхьащ. Мы мазэхэм, мы мазэ лъапӏэхэм щытхъу хуищӏащ гулъытэ худигъэщӏын папщӏэкӏэрэ. Аращи, гулъытэ хуэдмыщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым, зы ӏэмал иӏэркъым. Рэджэб мазэм хэнэщӏыхьа зы тӏэкӏурэ и пэм, и кум, и кӏэм жыхуиӏэу. Адэкӏэ Шабан мазэм уеблэмэ и зэхуэдитӏым жыхуиӏэу мис апхуэдэурэ зэрынэщӏар дэхэми къытлъысыжащ деж къэсыхукӏэрэ. Абы къыщинэмыщӏа нэщӏ мазэр си ӏуммэм и мазэщ, жиӏэрикӏ, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏуммэр, Аллаху Тэхьэлар зи фӏэщ зыщӏ муслъымэну Рэмэдан мазэм щынэсам и деж зы къэмынэу псори зэрынэщӏыр мис мыр къегъэлъагъуэрикӏ, Мис мыпхуэдэ лъапӏэныгъэ икӏи Тхьэ лъапӏэм иритащ, икӏи Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам иритащ. Аращи, дэри Тхьэ лъапӏэм и пщылӏу дыщытщ, икӏи Мухьэммэд бегъымбарым и ӏуммэу дыщытщи, дэри мы мазэ лъапӏэхэм зы гулъытэ хуэдмыщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэкъым, зы ӏэмал иӏэркъым. Аращи, гулъытэ лей хуэтщӏын хуей Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи мыпхуэдэу жиӏащ, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа цӏыхухэм ящыщ икӏи Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и щхьэгъусэ Хьэӏишэт, Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэным. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм щхьэкӏэрэ зэрыжытӏащи, ар Шабан мазэм щынэсам и деж Зэи мышхэжын хуэдэу, мышхэжын хуэдэу къысщыхъуу нэщӏ ису щытащ. Зэикӏ! Ауэдизу Шабан мазэм щынэсам и деж и нэщӏын и фӏэфӏыт, хэнэщӏыхьын и фӏэфӏыт, жи. Я Аллахьу зи закъуэм мыр мышхэжынурауэ пӏэрэ жысӏэу къысщигъэхъуу, мис апхуэдэ гулъытэ лей хуищӏыт, жи Шабан мазэм, хэхауэ. Ну, Рэмэдан мазэр Рэмэдан мазэщ, ар фарзщи, ӏэмал имыӏэу абы псоми гулъытэ хуэтщӏын хуейщ. Арщхьэкӏэрэ, Шабан мазэм, нэщӏ мазэм къыщинэмыщӏа адрей мазэхэм нэхърэ нэхъ лейуэ гулъытэ зэрыхуищӏар Хьэӏишэту ди анэ Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэным, мис апхуэдэу дэхэм и дежкӏэрэ къытхуигъэсыжауэ, мис апхуэдэу щыщ къигъэсыжауэ. Аращи, Шабан мазэм и дежкӏэрэ егъэлеяуэ, егъэлеяуэ хэнэщӏыхьу щыта. Уеблэмэ, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр жэщым нэху щыху жыхуиӏэу ӏибадэт ищӏыт, нэмэз ищӏыт, И лъакъуэхэр къэпщыхукӏэрэ къиямым щытыт, жи. Рукуым щыкӏуэм и деж нэхъыбэрэ, сэждэм щыкӏуэм и деж нэхъыбэрэ зэрыщыӏахэр мис мыхэр тхыдэ тхылъхэм къыхигъэщу щытщ. Икӏи мыбы гу лъызыта Хьэӏишэту ди анэ жриӏащ мыпхуэдэу Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм, Я Расул Аллах, Уэ Мухьэммэд, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, Тхьэ лъапӏэм уэ фӏыуэ укъилъэгъуащ, уэ фӏыуэ укъилъэгъуащ. Блэкӏаи къэкӏуэну къинэмыщӏа гуэныхь апхуэдэ ӏуэхугъуэ уиӏэкъым. Тхьэ лъапӏэм фӏыуэ уилъэгъуа гъэгъуныгъэкӏэрэ хэт нэхъри нэхъыбэу зыбгъэдэту зыбгъэдэувар уэращ. Ахърэтым ущехыжым и деж жэнэтым узэрыкӏуэнум къинэмыщӏахэм шэч хэмылъу мис апхуэдэу къытлъысыжащ. Мыпхуэдизу зыщӏэбукӏыжыр сыт, я Расул Аллах? жиӏэри упщӏэ иритащ. Арати, жэуапу къритыжар хьэлэмэтщ, хьэлэмэтщ. Уэ, Хьэӏишэт, Нытӏэ сэ сыкъэзгъэщӏа си Тхьэм Фӏыщӏэи хуэсщӏынкъэ, жиӏэри апхуэдэу жэуап иритыжащ. Фӏыщӏэ! Фӏыщӏэ! Си къуэшхэ, си шыпхъухэ! Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хуэтщӏыну къызылъымысыр дэтхэнэ зырауэ дыщыт, дэтхэнэ зыр. Дэтхэнэ зыра Тхьэ лъапӏэм фӏыщӏэ хуэдмыщӏыну къызылъымысыр? Диӏэу хъуар къыдэзытыжар хэт? Диӏэу хъуар къыдэзытыжар хэт? Иджыпступцӏэ дызэрызэпсалъэ ди бзэм и деж щыщӏэдзауэ, иджыпступцӏэ ди уэршэрыр зэрызэхэтхыж мы ди тхьэкӏумэм и деж къыщынэсыжкӏэрэ, иджыпступцӏэ дызэрызэплъ ди нэкӏур зызыхуэдгъазэ мы ди нэкӏур, мы ди ӏэпэлъапэр, Мы ди нэр, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, Аллаху Тэхьэлам къыдитауэ мы ди ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ зыкӏэлъыкӏуэр къыдэзытыжар хэт? Мылъку диӏэу хъуар, мы дызэрыбауэ хьэуар, мы дызытет дунейр, ди анэр, ди адэр, ди быныр, ди узыншагъэр, Тхьэ лъапӏэм къыдитар дылӏэжыхукӏэрэ къэтӏуатэу щыту щытмэ тхуэухынкъым. Нытӏэ мыпхуэдиз хъугъуэфӏыгъуэ дахагъэр къыдэзыта Аллаху Тэхьэлам фӏы хуэдлэжьыну, фӏыщӏэ хуэтщӏыну къытлъымысу пӏэрэ? Къытлъымысу пӏэрэ? Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр жэнэткӏэ къагъэгугъуарэ пэт, нытӏэ абы фӏыщӏэ хуэсщӏыну къылъыскъэ, жиӏэри мис апхуэдэ жэуап ита. Нытӏэ, мыпхуэдиз хъугъуэфӏыгъуэр къыдэзыпэса, къыдэзыта Аллаху Тэхьэлам фӏы хуэдлэжьыну, фӏыщӏэ хуэтщӏыну къызылъымысу мы дунейм щыпсэу дэтхэнэ зыра дыщыӏэр, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Фӏыщӏэри, щытхъури, псори зыхуэфащэрикӏ, псори зейрикӏ Аллаху Тэхьэлэ аращ, Аллаху Тэхьэлэ аращ. Нтӏэ Къурӏэным и кӏуэцӏкӏэри аятурэ къыщиӏуатэкъэ мыр ди Тхьэ лъапӏэм къыщеӏуатэ. Къыдитахэм топсэлъыхь, фӏыгъуэ, дахэу, хъугъуэфӏыгъуэу къыдитахэм топсэлъыхь аятым и кӏуэцӏкӏэри. Нтӏэ къывэста хъугъуэфӏыгъуэхэм дэтхэнэ зыра фхуэгъэпцӏынур, жеӏэри икӏи къытщӏоупщӏэж ди Тхьэ лъапӏэр. Дэтхэнэ зыра дэхэм тхуэгъэпцӏынур? Ди Тхьэ лъапӏэм къыдита хъугъуэфӏыгъуэхэм дэтхэнэра тхуэгъэпцӏынур? Я Аллахь, мыр уэраӏым къыдэзытар! Я Аллахь, мыр уэраӏым къытхуэзгъэфэщар! Жытӏэну зыхузэфӏэкӏыну зы псэущхьэ щыӏэу пӏэрэ цӏыхуу, Тхьэ лъапӏэм дэхэм къыдимытауэ жызыӏэфын? Тхьэрыӏуэ хэлъу жытӏэнщи, дыщыӏэкъым, дыщыӏэкъым. Зы къэмынэу диӏэу хъуар къыдэзытыжыр, къыдэзыпэсыжар Аллаху Тэхьэлэ аращ, Аллаху Тэхьэлэ аращ. Мы дызэрыбауэ жьы нэсыхукӏэрэ, пэжа? Мис мы пандемие, мы ковид жыхуэтӏэ узым пэжа? Нэхъыбэ дыдэу цӏыхум къытригъэхьэлъэ ӏуэхугъуэхэм языхэзыр жьы пиубыду мис ахуэдэу щытщ. Ар зыгъэунэхуахэм языхэзри сэращ, сэращ. Иджы мы электроннэ ӏуэхукӏэрэ мыбы къралъхьауи гъэщӏэгъуэнуи зы хъыбар куэдри щӏэвджыкӏауэ къыщӏэкӏын, ауэ мыбдежым игъуэ нэсащи, иджыри зэ жысӏэу щыту щытмэ, си гуапэщ, си гуапэщ. Сыт жыпӏэмэ, зы лӏыжь и жьыр къыпиубыдрикӏ сымаджэщым ягъэгъуэлъащ мы пандемием щыгъуэ. Арати, оксижен ар зэрагъэбауэм хуэдэу, къралъхьэри жэщ псом ягъэбэуащ. И жьри и пӏэ иувэжащ. Арати, нэху щыри сымаджэщым чек къыхуахьа. А зэрыбэуам абы кърата оксиженым и уасэр мыпхуэдизщи, къыдэптыжын хуейщ, жаӏэри. Ар щиджым щыгъуэ жьыщхьэмахуэм и нэпсыр къыфӏыщӏэжащи икӏи гъуеящи, зыхуэмыӏыгъыу. Арати, дохутыр нтӏэ зыгъэхъужым фӏэгуэныхь хъуащи мы лӏыжьыр. Ди адэшхуэ, и уасэр къомытыжыфыну ар уигу щӏыхьауэ щыту щытмэ, ӏыхьэ-ӏыхьэкӏэ къыдэптыжын, абы щхьэкӏэрэ умыгузавэ, жиӏэри. игу фӏы къыхуищӏыжын и мураду мис ахуэдэу къепсэлъащ, жи. Арати, лӏыжьым жэуапу иритыжар гъэщӏэгъуэн дыдэщ, гъэщӏэгъуэн дыдэщ. Сэ сыщӏэгъыр аракъым. Мыбы сыкъыщыщӏэгъуэлъхьам щыгъуэ зы жэщ оксижен къызэфтати, мыпхуэдиз уасэ схуэвгъэуващ. Илъэс бгъущӏым и кӏуэцӏкӏэрэ мы си гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ ахъшэ къурыщэ къысӏимыхыу сызыгъэбэуа си Тхьэ закъуэм хуэфэщэн пщӏэр зэрыхуэзмыщӏыфам щхьэкӏэрэ сыгъуейуэ аращ, жери апхуэдэ жэуап иритащи. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, уэллахи, Аллаху Тэхьэлам мы ди нэм илъагъурэ, мы ди бзэм къиӏуатэрэ, мы ди тхьэкӏумэм зыхихрэ, мы дунейм тщӏэи дымыщӏэи щыӏэу Тхьэ лъапӏэм хъугъуэфӏыгъуэу къыдимыта зыри щымыӏэ. Зы къэмынэу къыдэзытыжарикӏ, къыдэзыпэсыжарикӏ псори Аллаху Тэхьэларащ. Аллаху Тэхьэларащ. Нтӏэ, фӏыщӏэ хуэдмыщӏым, щытхъу хуэдмыщӏым сыт дэ дыбгъэщӏэнур? Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр нытӏанэ аракъэ? Уэллахи арам. Мыхъумыщӏагъэу, къуаншагъэу мы дунейм дытетарэ пэт, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къыщиӏуатэкъэ, гъэгъуныгъэкӏэ фыкъызэлъэӏу, гъэгъуныгъэкӏэ. Я Аллахь, злэжьа гуэныхьыр къысхуэгъэгъу жыфӏи фыкъызэлъэӏуи, сэри фи гуэныхьыр къыфхуэзгъэгъунщ жиӏэу къыджиӏэкъэ? Уэллахи къыджеӏэ. Нтӏэ сыт нэгъуэщӏ къыджебгъэӏэн? Тхьэ лъапӏэм и бжэр жэщми махуэми сыхьэт тӏощӏрэ плӏым и кӏуэцӏкӏэрэ зыӏухащ. Зэи зыхуищӏыркъым. Зэи зыхуищӏыркъым. Мы гуэныхьлыуэ, гуэныхь зылэжьауэ щыӏэ си пщылӏхэр къызэмылъэӏуну пӏэрэ зыгуэрэкӏэ жеӏэрикӏ, уэллахи жэщми махуэми сыхьэту тӏощӏрэ плӏым и кӏуэцӏкӏэрэ Тхьэ лъапӏэм и бжэр зыӏухам. Ауэ мис ар къыдгурыӏуэу, Ди гумрэ ди псэмрэ хуэдгъазэу делъэӏуфу щыту щытмэ, уэллахи, Тхьэ лъапӏэм и бжэр сыт щыгъуи зыӏухам. Мис мы махуэ лъапӏэхэр, мы жэщ лъапӏэхэр, мазэ лъапӏэхэр и гущӏэгъум ипкъ иткӏэрэ мыпхуэдэ ӏэмал къагъэсэбэпыну пӏэрэ жиӏэри мис аращ Тхьэ лъапӏэм къыщӏыдитыр. Мис аращ. Девгъэгупсысыт. Зы сымаджэщ дыкӏуэу щыту щытмэ, дохутырым дыхуэзэн щхьэкӏэрэ ди махуэ бжыгъэ ихьынкӏэри мэхъу. Ауэ, ауэ, ди къуажэ тхьэмадэм пэжӏэ, зы лэжьыгъэ мащӏэ гуэрэ щхьэкӏэрэ дыхуеин хуейуэ дыщыкӏэлъыкӏуам и деж зы махуи, махуитӏи, тхьэмахуи, тхьэмахуитӏи кӏуэнкӏэри мэхъу, дыхуэмызэфу. Дыхуэмызэфу. Арщхьэкӏэрэ зэрыжытӏащи, тхьэрыӏуэ хэлъу иджыри зэ жытӏэнщи, уэллахи Аллаху Тэхьэлам и бжэр сыт щыгъуи зыӏухам, сыт щыгъуи зыӏухам, жэщми зыӏухам, махуэми зыӏухам, ар къыдгурыӏуэу, мис а ди Тхьэ лъапӏэр къызэрыдэжьэр къыдгурыӏуэу, ди гур щабэу тщӏыу, ди гъащӏэр, ди гур, ди псэр Аллаху Тэхьэлам хуэдгъэзэжыфу щыту щытмэ, уэллахи ди насыпу арам, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Ди насыпу арам. Нтӏэ, мазэ лъапӏэ жытӏащ. Рэджэбыр, Шабаныр, Рэмэданыр мазэ лъапӏэхэм ящыщ. Икӏи мы мазэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ Тхьэ лъапӏэм жэщ лъапӏэхэри къыхигъэувэжащ. Нтӏэ, гуӏэфӏтещӏэжу жытӏэн, пэжэ? Пщыхьэщхьэм и дей дышхарэ ди ныбэ из хъуа иужькӏэрэ. Зы ӏэфӏыкӏэ гуэрэ дигу къыпылъадэу тетшхыхьыжу, пэжэ? Е зы шеибжьэ, е зы кофе, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, е зы псы щӏыӏэ жыхуэтӏэу. Ди ныбэ из хъуарэ пэт, гуӏэфӏтефӏэжу, тещӏэжу зыгуэрэ тӏэкӏу тетшхыхьыжын е тетфыхьыжын ди фӏэфӏу мис ахуэдэ дыхъукъэ? Нтӏэ, мис мы мазэ лъапӏэхэм И кӏуэцӏыжкӏэрэ гуӏэфӏтещӏэжу Аллаху Тэхьэлам жэщ лъапӏэхэри къыдитащ, махуэ лъапӏэхэри къыдитащ, уэкъты лъапӏэхэри къыдитащ. Мыхэр зы къэмынэу Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъу щэджащэм щыщ, и гущӏэгъу щэджащэм щыщ. Ар къыдгурыӏуэу щыту щытмэ. Абыхэм языхэз Бэраӏэт жэщкӏэрэ доджэр. Бэраӏэт жэщ. Бэраӏэт жэщыр Рэджэб мазэм дыщыхыхьэм и деж япэ мэрем пшыхьыр, жи. Япэ мэрем пшыхьыр. Рэджэб мазэм и мазэр къохьэри, къихьа иужькӏэрэ, абы япэ дыдэ дызрихьэлӏэ мэрем пшыхьыр Бэраӏэт жэщу, жэщ лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам къыдитауэ мис апхуэдэу щытщ. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам къыдитауэ мис апхуэдэу щытщ. Мис а жэщым и деж къэхъуа ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу тхылъхэм къыщыкӏуэр аращи, Къурӏэныр жи тхылъу ебланэ къатымкӏэрэ мы дуней къатым и дей къыщыса жэщу мис апхуэдэу тхылъхэм къыщокӏуэр. Икӏи Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэри мис мы жэщми топсэлъыхьыр. Мы Бэраӏэт жэщым а Къурӏэным и ӏуэхур апхуэдэу зэрыщытыр, нтӏэ, сэмаӏу дуням къызэрыкӏуар, мис абы и топсэлъыхьыр. Аращи, Къурӏэну пэжӏэ Къурӏэн цӏыхум и гъащӏэ, и дуней, и ахърэт зэзгъэзахуэ, мис а тхылъ лъапӏэр Аллаху Тэхьэлам тхылъу ебланэ къатымкӏэрэ мы дуней къатым къыщигъэкӏуа жэщыр жеӏэри, мис апхуэдэурэ топсэлъыхьыр, инша Аллах. Аращи, Мис мы жэщ лъапӏэр, нтӏэ, дауэ ауэ зэрыбгъэкӏуэнур? Дауэ ауэ зэрыбгъэкӏуэнур? Псапэнэщӏу жумгьэ махуэм и деж нэщӏым щӏэбдзэну, нэщӏу уисынур дурысу къилъытэркъым. Аращи, япэ джумгьэ пшыхьыр Щыжэщ лъапӏэкӏэрэ махуэкум и деж дынэщӏу, мэрем пшыхьым и жэщыр зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ, псапэу тхуэлэжьынухэмкӏэрэ дгъэнщӏу, абы къыкӏэлъыкӏуэ мэремри, сэ сщӏэмыгъуэрэ, зыхузэфӏэкӏым щэбэтри нэщӏу дигъакӏуэу лэжьыгъэ дахэхэр илэжьу щыту щытмэ, гуӏэфӏ тещӏэжу зэрыжытӏам хуэдэу, Уэллахи, машаллахьу, жэщ дахэ хъунум, махуэ дахэ хъунум. Икӏи Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур нэхъ къытлъысыну мис апхуэдэ ӏэмали дгъуэтынущ. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, дыпсэу дынэсым, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, фхузэфӏэкӏыну щыту щытмэ, фынэщӏыну мэрем махуэр, абы къыщинэмыщӏа махуэку махуэр, абы дэкӏуэу мэремыр, щэбэтыр сэ сщӏэмыгъуэрэ дынэщӏрэ, а жэщ лъапӏэр Бэраӏэт жэщри Тхьэм жиӏэмэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ, псапагъэкӏэ, ибадэткӏэрэ дгъэнщӏу щыту щытмэ, уэллахи Аллаху Тэхьэлам и гуапэр тщӏыфын хуэдэу къысщохъум. Псоми ипэрауэ, абы щыгуфӏыкӏыжынур икӏи дунеягъэкӏэ, икӏи ахърэткӏэрэ, инша Аллах, дэ езыхэр мис апхуэдэу дыхъунущ. Абы къыщинэмыщӏа, аргуэру жэщ лъапӏэ диӏэщ. Рэджэб мазэм хэту къыщокӏуэ ари, Миӏраджкӏэ дызэджэ. Миӏраджым и деж сытым хуэдэу лэжьыгъэ гъэщӏэгъу, сыту ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэнхэр къэхъуа, сытым хуэдэу ӏуэхугъуэ хьэлэмэтхэр къэхъуа Миӏрадж жэщым. Рэджэбым тӏощӏрэ ебланэ жэщыр жей мис апхуэдэу топсэлъыхьыр. Аллаху Тэхьэлам мы жэщ лъапӏэхэр хэхауэ а махуэ бжыгъэхэм щӏыхуигъэкӏуам и щэхур, и сырыр зыщӏэ Аллаху Тэхьэларащ. Ар, уэллахи, сэ иджыпсту мыращ жызмыӏэфын, ауэ Тхьэ лъапӏэр зэрыхуейм щхьэкӏэрэ а жэщхэм щэхуу зы дахагъэ, зы берычэт, зы хъейр къыхилъхьащ. Аращи, мис а Тхьэ лъапӏэм а здыхуигъэзахэм и деж дэри Тхьэм жиӏэмэ хуэдгъэзэфу лэжьыгъэ дахэхэр длэжьым ди насыпу аращ, инша Аллах. Аращи, зэрыжытӏащи, мис абыхэм языхэзрикӏ Миӏрадж жыхуэтӏар а ӏуэху гъэщӏэгъуэн Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам зэригъэблэгъар. Нтӏэ, мис абдежым зымрэ зымрэ сэлам зэрыраха щытыкӏэр пэжэ, дэ ахэр нэмэзым и деж къыщыдобж, тэхьият жытӏэу дыщысым и деж, нтӏэ, тэхьият къыдож пэжэ, аттахьияту лиллахи уэссэлэуату жыхуэтӏэу. Нтӏэ, зэ зыгуэрым еупщӏати, жи, мыри тӏэкӏу гушыӏа хуэдэу къыхэслъхьэн мыбдежым. Нэмэз пщӏырэ? Жиӏати, уэллахи сымыщӏ, жиӏати, уэллахи тӏэ аттахьиятум и хъугъуэфӏыгъуэм ухэныжам, жиӏэри мис апхуэдэу жиӏащ, жи. Аращи, аттахьиятыр Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам сэлам зэриха щытыкӏэщ. Ещхьыркъэпсу Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым сэлам къызэрихыжа щӏыкӏэр къыхигъэщуращ. Абы къыщинэмыщӏа, Тхьэ лъапӏэм Гьэршми Курсми дэнэ щӏыпӏи щыӏэхэм мэлыӏычхэми псоми зэгъусэу ӏиман шэхьадэр къызэрахьыжа щытыкӏэу аращ. Нтӏэ, аращи, мис а Мигьрадж жэщым къэхъуа ӏуэхугъуэ гьэлэмэтхэм языхэзщ мыр. Тэхьиятым уеджэныр аращи, сытым хуэдэу псапэ дахэ, сытым хуэдэу псапэшхуэ хэлъ абы, инша Аллах. Абы къыщинэмыщӏа пэжэ Аят аль-Курсий жыдоӏэри, жэщи махуи ди бзэгупэм пылъу. Япэ дыдэ ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм дагъэщӏа пэжэ сурэхэм языхэзу. Зы цӏыкӏу хамыщӏыкӏми, адыдыдыд абы псапагъэу иӏэр жаӏэри, мис апхуэдэу къыхагъэщу плъагъурэ Аят аль-Курсийр хьэдиеуэ, тыгъэу Аллаху Тэхьэлам мусульмэным, япэрауэ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, абы икӏ езым и ӏуммэм фэеплъ дахэу къытхуигъэкӏуауэ зы аятхэу мис апхуэдэу зэхэлъу щытщ, пэжа? Дыщыгузэвам и деж япэ дыдэ ди гури, ди псэри, ди бзэри здэжэр Аят аль-Курсий, пэжа? Курсым, мис а лъагапӏэм и аят, абы къикӏа аят жиӏэу, мис апхуэдэу къыхигъэщу, мис апхуэдэу щытщ. Аращи, абы къыщинэмыщӏа, Бэкъэрэм и кӏэ дыдэ щыжытӏэ пэжа Амэнэ Расулкӏэ дыкъызэджэ аятхэр, Бэкъэрэм и кӏэ аятхэр. Икӏи Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэми щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ къыщигъэщащ. Хэт жэщкӏэрэ Бэкъэрэ сурэм и кӏэхэр къеджэу щыту щытмэ, нэху щыхукӏэрэ Аллаху Тэхьэлам ар бэлыхьхэм къыщихъумэнщ, жиӏауи щыӏэщ. Аращи, плъагъурэ, щхьэусыгъуэ дахэкъэ мыхэр? Псапэ блэжьыну икӏи. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам ӏэмалу дахагъэу фӏыгъуэу къыдитащ. Абы къыщинэмыщӏа, Мигьраджым и деж сыт? Псоми япэрауэ, муслъымэным ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей къалэн нэхъыщхьэу щытыр языхэзыр нэмаз, нэмаз, нэмаз ӏуэхугъуэр. Нтӏэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым тыгъэу фэеплъу къытхуихьа гьибадэт. Мусульмэным нэхъ ищхьэу нэхъыщхьэу игъэзэщӏэн хуей къалэн фард нэхъыщхьэхэм языхэз, языхэз. Мыбы хъыбари иӏэщ. Махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ тӏысыгъуэ уэкъты щэныкъуэу щытауэ. Ар муслъымэным уи ӏуммэм яхузэфӏэкӏынкъым жиӏэурэ Адэм алейхи сэламымрэ я зэхуакум дэлъауэ зы хъыбари йокӏуэкӏыр. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам елъэӏурэ, Я Аллахь, яхузэфӏэкӏынкъым, нэхъ мащӏэ, нэхъ мащӏэ, нэхъ мащӏэ жиӏэурэ уэкътитхум нэсыхукӏэрэ къызэригъэхар. Адэм алейхи сэламым аргуэру яхузэфӏэкӏынкъым жиӏэу къыщыжиӏам и деж, Уэллахи, соукӏытэм, абы фӏэкӏ сымылъэӏуэжыфын жыхуиӏэу, нобэрей зэманым, нобэрей махуэм муслъымэным игъэзэщӏэн хуей фард къалэн нэхъыщхьэхэм языхэзу щыт нэмэз уэкътитхур, нэмэз уэкътитхур, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Нэмэз зыщӏыр Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ елъагъур. Нэмэз зыщӏыр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым фӏыуэ елъагъур. Дэхэр дыкъэзыцӏыху муслъымэным ди адэ Адэм алейхи сэламым гъэмащӏэ, гъэмащӏэ, гъэмащӏэ жиӏэурэ Уэкъты щэныкъуэу щытыр уэкътитхум къригъэха. Арщхьэкӏэрэ, муслъымэным а уэкътитхур илэжьу щыту щытмэ, уэкъты щэныкъуэ илэжьа хуэдэу псапэ къретыр, жи Аллаху Тэхьэлам. Нытӏэ мыр Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъум щыщкъэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ? Уэллахи, и гущӏэгъум щыщым. Уэ зы псапэ болэжьи, махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ уэкъты нэмэзитху Долэжьри, уэкъты щэныкъуэ длэжьа хуэдэу Аллаху Тэхьэлам псапэ къыдет. Мыр Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъухэм языхэзщ, я гущӏэгъухэм языхэзщ. Аращи, мы нэмэзым и ӏуэхури хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ, аращи, ӏэщӏыб щӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым, ӏэщӏыб щӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр, уэсэлэмым. Нэмэзыр сэ си нэм и нурщ, жиӏэри жиӏа, игъэдэхащ, гулъытэ худигъэщӏын папщӏэкӏэрэ. Нэмэзыр диным и щӏэгъэкъуэнщ, жиӏэри тепсэлъыхьа. Ислъам диным и къалэн нэхъыщхьэхэм языхэзу зэрыщытыр гу лъыдигъэтэн щхьэкӏэрэ мыпхуэдэу жиӏащ. Мусульмэным нэмэз имыщӏыну щхьэусыгъуэ иӏэркъым, иӏэркъым. Щхьэусыгъуэ иӏэрикӏ. Е балигъыпӏэ имыувауэ сабийуэ щытын хуей, е и акъылыр и щхьэм имытыжу акъылыншэу щытын хуей, е и псэр хэкӏауэ лӏауэ щытын хуей. Нэмэз дымыщӏыным нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ иӏэркъым, плъагъурэ, иӏэркъым. Нтӏэ, зыгуэркӏэ блэдгъэкӏауэ щытми дыпшыныжын хуейщ, инша Аллах. Зыгуэркӏэ ӏэщӏыб тщӏауэ щыту щытмикӏ, Аллаху Тэхьэлам гъэгъуныгъэкӏэрэ делъэӏуу, нэмэзми къэдублэн хуей, нэмэзи тщӏын хуей. Зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ дымыщӏахэри дыпшыныжын хуейщ, инша Аллах. Е нэмэз тщӏыу зэпыту щыту щытмэ, зыгуэркӏэ а махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ ӏэмалыншагъэкӏэ убыдыпӏэ димыӏэу тӏэщӏэкӏауэ щыту щытмикӏ, япэу ӏэмал щыдгъуэтыжым и деж ари дыпшыныжын зэрыхуейр Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мы Мигьрадж жэщым Аллаху Тэхьэлам тыгъэ къытхуищӏа Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым къытлъигъэӏэсыжа мы нэмэз къалэным Тхьэм жиӏэмэ, гулъытэ лей хуэтщӏын хуейщ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мис абы гулъытэ лей хуэзыщӏыфын муслъымэн Аллаху Тэхьэлам дищӏ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращи, дадэхэм, нанэхэм къывжызоӏэ, адэхэм, анэхэм къывжызоӏэ, ди бынхэр Тхьэм жиӏэмэ, мис а Тхьэ лъапӏэм фэеплъу тыгъэ къытхуищӏа, мис а къалэн дахэм зэрыхъукӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ хущӏэдгъэкъуу, ахэм едгъасэу мис апхуэдэу дыщывгъэтыр Тхьэм жиӏэмэ. Доплъри псалъэм щхьэкӏэрэ дыфӏэфӏ дадэхэм, нанэхэм е нэхъыжьхэм сабийхэр тӏэкӏу дгъэкъуейщӏейу, тӏэкӏу еуэт абы мыр жеӏэт, мор жеӏэт жытӏэу, къемызэгъ зыгуэрхэр жедгъэӏэн ди фӏэфӏщ. Аращи, абы ипкъ иткӏэрэ мис мы диным и къалэнхэм щыщ Тхьэм жиӏэмэ, еуэт, иман шэхьадэр къэхьыт, Аллахь жиӏэт, Мухьэммэд жиӏэт жытӏэурэ, абы къыщинэмыщӏа, еуэт-тӏэ нэмэз дыгъэщӏыт, здэдгъэщӏыт жытӏэ хуэдэурэ, мис мыпхуэдэу дугьэ лъапӏэхэм щыщ, зэчыр лъапӏэхэм щыщ, ди сабийхэм мис мыхэр япкърылъхьу къэдгъэхъуу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ислъаммикӏ, гъащӏэмикӏ, дунеймикӏ, псомикӏ нэхъ гулъытэ хуащӏын икӏи нэхъ муслъымэн зыхуей хуэзауэ къэхъунщ, инша Аллах. Икӏи дэ муслъымэнмикӏ, нэхъыжьхэмикӏ ди къалэнщ Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи адыгэми псалъэжь диӏэщ, Псым и кӏэр зэрыжэр и пэм и пэр зэрыжаращ, жеӏэри. Аращи, дэ ди нэхъыжь, ди нэхъыщӏэхэм едгъэлъагъуращ Тхьэм жиӏэмэ, абыхэмикӏ ялэжьыжынур. Аращи, мис мы мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ, мис мы жэщ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ мыхэр дгъэлэжьу, мыбыхэм гулъытэ хуэтщӏу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, а къытщӏэхъуэ щӏэблэрикӏ мис абы ирикӏуэнщ, инша Аллах. Аращи, мы жэщ лъапӏэхэмрэ мазэ лъапӏэхэмрэ сытми ауэ дывмыгъэкӏуэд, дывмыгъэкӏуэд, исраф дывмыгъэщӏ, Алыхьым жиӏэмэ. Адэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, жэщ лъапӏэхэм языхэз, Ар зыхэту къакӏуэр Шэхьбэн мазэращ. Шэхьбэн мазэм и пщӏыкӏутхум и деж арикӏ Рэгъаибкӏэ дызэджэ жэщ лъапӏэхэм языхэзщ, Рэгъаибкӏэ дызэджэ. Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур къыпкърыкӏыу къыбгъэдэкӏыу аргуэру дэ гуэныхьлы цӏыхухэм и деж Тыгъэу къыдита жэщ лъапӏэхэм языхэзрикӏ Шэхьбэн мазэм епщӏыкӏутхуанэ жэщыр Тхьэм жиӏэмэ. Мы жэщри гъэщӏэгъуэн. Дэ адыгэм жыдоӏэ, насып зыхэгъэкӏыпӏэ, насып зыхэкӏыпӏэ жыдоӏэри. Мыбы къэдэркӏэри доджэ. Нтӏанэ, адыгэр мыбы нэгъуэщӏ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ нэгъуэщӏ темыхуэуи щоджэ, языхэзрикӏ цӏыхум и натӏэм къыщратхэ Жэщ жыдоӏэрикӏ. Цӏыхум и натӏэм къыщратхэ жэщ. Е нэгъуэщӏхэми жаӏэ мыпхуэдэу, цӏыхум и насыпыр щызыхэкӏ жэщыр жеӏэрикӏ. Мыбыхэм псорикӏ, псорикӏ, псорикӏ зытепсэлъыхьыжыр си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис мы Рэгъаиб жэщкӏэрэ дызэджэ жэщ лъапӏэращ. Мыри Тхьэ лъапӏэм къыдита жэщ лъапӏэхэм языхэзщ. Аращи, мы жэщым и деж адрей жэщхэмикӏ. Адрей жэщу хъуар къызэрыкӏуэм хуэдэу щымытэу, муслъымэным нэхъ гулъытэ зыхуищӏын жэщхэм языхэзу щытщ. Нтӏэ, цӏыху губзыгъэм и дежкӏэрэ уи насыпыр щызэхэкӏ жэщым дауэ угъуэлъу ужеин зиунагъуэрэ, пэжа? Дауэ дыгъуэлъу дыжеин? Абы къыщинэмыщӏыжа Тхьэ лъапӏэм дэ муслъымэнхэм, дэ цӏыхухэм Жытӏэн хуейр къытлъигъэӏэсыжарэ пэт Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и гъуэгукӏэрэ. А жэщым и деж ди насыпыр щызэхэкӏ, насып зэхэкӏыгъуэу щыт, мис а Рэгъаиб жэщым и деж муслъымэныр сытми ауэ къыфӏэмыӏуэхуу И лъакъуитӏыр щӏэгъэзыкӏауэ, фыжауэ пӏэм хэлъ хъунукъым. Пӏэм хэлъ хъунукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, ди насыпыр зэхокӏ а жэщым и деж. Ди насыпыр зэхокӏ. Нетӏи жытӏаӏэ, хэт гуэныхь зимыӏэр зиунагъуэрэ? А насып зэхэкӏыгъуэм и деж Аллаху Тэхьэлам елъэӏун хуей, лъэӏуэн хуей. Псом япэрауэ, абы хуэфэщэн пщылӏу дызэрыщымытым ипкъ иткӏэрэ, длэжьа гуэныхьхэм ипкъ иткӏэрэ Аллаху Тэхьэлам делъэӏун хуейщ. Аллаху Тэхьэлам, Я Аллахь, тщӏэу дымыщӏэу, длэжьа гуэныхьэр къытхуэгъэгъу жытӏэу ди нэпсыр къыщӏэщэщу Тхьэ лъапӏэм делъэӏун хуей. Дэ дымылъаӏуэмэ, хэт лъэӏуэнур зиунагъуэрэ? Хэт лъэӏуэнур? Дэ длэжьар дэ езым дощӏэж, нтӏанэ зыщӏэр Аллаху Тэхьэларащ. Аращи, гуэныхь диӏэхэмэ, ди гуэныхьхэм папщӏэкӏэрэ, димыӏэу щыту щытмикӏ, ди дэрэджэгъум папщӏэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам делъэӏун хуейщ, делъэӏун хуейщ. Хьэишэту муслъымэным ди анэ, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым йоупщӏ. Я Расул Аллах, сэ сыткӏэ сылъэӏуэн жи мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зиӏэ жэщым? Сыт хуэдэ лъэӏукӏэ сэ сыкъэзгъэщӏа си Тхьэм зыхуэзгъэзэн, я Расул Аллах? жиӏэри щелъэӏум и деж. Гъэщӏэгъуэну жэуап къретыр. Гъэщӏэгъуэну. Мис, Аллаху Тэхьэлам гъэгъуныгъэр зэрифӏэфӏыр фӏыуэ зэрилъагъур. Абы къызэрытхуигъэгъур къыхигъэщу жэуап къретыр. Хьэишэту ди анэм. Уэ, Хьэишэт, елъэӏу, жи Аллаху Тэхьэлам, мыпхуэдэу. Уэ, си Тхьэ, си Тхьэ закъуэ, уэ гъэгъуныгъэ уиӏэщ икӏи и фӏэфӏщ Тхьэ лъапӏэм. Гъэгъуныгъэ зиӏэри Аллаху Тэхьэларащ. Зыгъэгъур Аллаху Тэхьэларащ. Гъэгъуныгъэр зыхуэфащэри Аллаху Тэхьэларащ. Плъагъурэ? Аращи, апхуэдэу елъэӏу, жи, жеӏэ, жи Тхьэ лъапӏэм, Я Аллахь, уэ гъэгъуныгъэ уиӏэщ. Бгъэгъунуи фӏыуэ уолъагъу икӏи пэж дыдэу фӏыуэ елъагъу Аллаху Тэхьэлам. Цӏыхур илэжьа гуэныхьым теухуауэ къыгурыӏуэжрэ, Я Аллахь, сэ злэжьа си гуэныхьыр къысхуэгъэгъу щыжиӏэм и деж, мыр дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм сытым хуэдэу фӏыуэ илъагъурэ, си къуэшхэ, си шыпхъу, сытым хуэдэу? Сытым хуэдэу фӏыуэ илъагъурэ? Я Аллахь, уэ гъэгъуныгъэ уиӏэщ, гъэгъуныгъэ бгъэдэлъщ, гъэгъуныгъэр пхуэфащэщ. Гъэгъуныгъэр фӏыуэ болъагъу, я Аллахьу зи закъуэ. Сэри си гуэныхьэр къысхуэгъэгъу. Дэхэми ди гуэныхьэр къытхуэгъэгъу. Мис мыпхуэдэурэ фылъаӏуэ, жеӏэрикӏ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и щхьэгъусэ мусульмэнхэм ди анэ, муслъымэнхэм ди анэ Хьэишэтым мыпхуэдэу жэуап къритащ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, гъэгъуныгъэр зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэларащ. Гъэгъуныгъэкӏэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏуныр зыхуэфащэр аргуэру дэращ, дэращ. Аращи, дэ дымылъаӏуэм хэт лъэӏуэнур? Дэ ди гуэныхьэм техуауэ, дэ щӏэпхъаджагъэу диӏэхэм техуауэ дылъэӏуэн хуей, дылъэӏуэн хуей. Нэгъуэщӏ бжэ щыӏэкъым, нэгъуэщӏ тхьэ щыӏэкъым дызэлъэӏун щыӏэкъым. Аллаху закъуэу лъагэу лъэщращ. Аращи, мис а ди Тхьэ лъапӏэм Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам мис мыпхуэдэу фылъаӏуэ жиӏащи. дызэрылъэӏуэнури дигъэлъэгъуащ. А гъуэгури белджылы тхуищӏащи, мис абы теухуауэ дылъэӏуэн хуейщ, лъэӏуэныр дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ, дэтхэнэ зы пщылӏмикӏ и къалэнщ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мис мы жэщ лъапӏэхэм и деж жэщыр гьибадэткӏэ дгъакӏуэрэ, махуэр нэщӏкӏэрэ итхыу щыту щытмэ, дехъулӏаӏэ зиунагъуэрэ, дехъулӏаӏэ. Зы дакъикъэ псэуну, зы махуэ лейуэ псэуну, лейуэ зэ бэуэгъуэ бэуэну гаранти зиӏэр дэтхэнэ зыра дыщыӏэр? Дыщыӏэкъым! Дыщыӏэкъым! Иджыпсту допсалъэ, ди ныбжьэгъухэм хуэдэу, цӏыхухэм хуэдэу, нэху дыкъикӏамэ, уэллахи, дыгъуэпшыхь дызыбгъэдэсатэм жамыӏэжыну дыщыӏэр дэтхэнэ зыра? Дыгъуэпшыхь мыпхуэдэу дызэхуэзащ, мыпхуэдэу дызэпсэлъащ, зыхуэмыжаӏэжын дэтхэнэ зыра дыщыӏэр? Псорикӏ, псорикӏ. Мис а гъуэгум дригъуэгурыкӏуэхэщ, си къуэшхэ. Аращи, мис мы жэщ лъапӏэхэм, мис мы мазэ лъапӏэхэм, мис мы уахъты лъапӏэхэм и деж Аллаху Тэхьэлам делъэӏун хуейщ, къытхуигъэгъун папщӏэкӏэрэ. Ди гуэныхьыр гъэгъуауэ Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм дихьэжын папщӏэкӏэрэ, иншаллах. Аращи, лъэӏуэн хуей мы жэщым и деж. Аллаху Тэхьэлам жеӏэр жи апхуэдэу, мы Рэгъаиб жэщым дей, мы жэщ лъапӏэм и деж. Щыӏэкъэ сэ гъэгъуныгъэкӏэ къызэлъэӏун? Абы и гуэныхьыр къыхуэзгъэгъун, жеӏэр жи. Абы и гуэныхьыр къыхуэзгъэгъун, жеӏэр жи. Щыӏэкъэ сэ ерыскъы хуэныкъуэ? Ерыскъыкӏэ къызэлъэӏун, ар згъэнщӏын, абы берэчэткӏэ сыкъыбгъэдэувэн, ар зэрыкъун ерыскъы абы къестын. Мис а мылъкур абы къыбгъэдэслъхьэн. Щыӏэкъэ апхуэдэу сэ къызэлъэӏун, жи, а жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къытлъигъэӏэсыжащ, Аллаху Тэхьэлам жиӏэр мис мыращ жиӏэрикӏ, жи. Си пщылӏхэм и кӏуэцӏ гукъеуэ зиӏэ зыри фыщыӏэкъэ, фыкъызэлъэӏу. Фи гукъеуэр щхьэщысхынщ, жеӏэ, жи Аллаху Тэхьэлам. Сэ къэзгъэщӏа си пщылӏхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, сымаджэ фиӏэ, гукъеуэ зиӏэ щыӏэ. Фыкъызэлъэӏу, фи гукъеуэр фщхьэщысхын, фи узым теухуауэ фыкъызэлъэӏу, фи узыр фщхьэщысхын, фӏы гуэрэ къывэстын, жиӏэри Аллаху Тэхьэлам Мис мыпхуэдэу фыкъызэлъэӏу, жиӏэри къыхигъэщащ. Фӏы и лъэныкъуэкӏэ сыт зищӏыскӏи фыкъызэлъэӏу, жи Аллаху Тэхьэлам. Къывэстынщ, жи, къыфхуэсщӏэнщ, жи. Езы Тхьэ лъапӏэр дэ къыдолъэӏуж, уеблэу щыту щытмэ. Мы жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ фыкъызэлъэӏуи, фи лъэӏур къыфхуэсщӏэнщ, жери дэ езым къыдолъэӏуж, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мыпхуэдизу гущӏэгъулы ди Тхьэ лъапӏэм делъэӏуну Дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ ди къалэнщ, инша Аллах. Аллаху Тэхьэлам и жыӏэкӏэр и лъэӏур, жи, пшагъуэ зыхэкӏыгъуэ нэху хъухукӏэрэ, нэху зыхэкӏыгъуэ хъухукӏэрэ, дыгъэ къуэкӏыпӏэмкӏэрэ, мо наӏуэ нэху зыкъищӏыхукӏэрэ, мис мыпхуэдурэ йокӏуэкӏ, жи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращикӏ, дэ тхуэдэу Зи гуэныхьыр зи куэд муслъымэнхэм дымылъаӏуэмэ, хэт лъэӏуэну къызылъысыр? Дэращ, дэращ, дэращ. Мы жэщым апхуэдизу гъэгъуныгъэ иӏэщи, апхуэдизу гъэгъуныгъэ иӏэщи, Араб щӏыналъэм Бани Кэлб жеӏэри, апхуэдэ лъэпкъ исащ, жи, апхуэдэ лъэпкъ. Я мэл бжэным гуартэкӏэ и бжыгъэр ямыщӏэу, жи, и бжыгъэр ямыщӏэу, жи. И бжыгъэр ямыщӏэу, жи. Мис абыхэм цыуэ ятетым хуэдизкӏэрэ цӏыхухэм гъэгъуныгъэ фӏыгъэ къахуэсщӏэнщ, жи Аллаху Тэхьэлам, мис а жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, жи. Мис а жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, жи. Апхуэдиз цӏыху бжыгъэ, апхуэдиз цӏыху бжыгъэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлам мис абыхэм языхэз хъун. Мис а гъэгъуныгъэхэр зылъэӏэсын муслъымэнхэм языхэз Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур, дищӏыну солъэӏур. Аращи, мы мазэ лъапӏэхэм мис мыпхуэдэу жэщ лъапӏэхэр хэтурэ къокӏуэр, жэщ лъапӏэхэр хэтурэ къокӏуэр. Аращи, мы жэщ лъапӏэхэмрэ мы махуэ лъапӏэхэмрэ сытми ауэ дгъэкӏуэд хъунукъым, исраф тщӏы хъунукъым, Абы хуэныкъуэри, абы хуэныкъуэжынури дэхэращ, дэ муслъымэнхэращ. Абы къыщинэмыщӏа Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ пэжэ Къэдыр жэщ. Лейлатул Къэдр жыдоӏэри къыхыдогъэщыр. Икӏи илъэс кӏуам нэщӏ мазэм и кӏэми Къэдыр жэщми кӏыхьурэ кӏыхьурэ мис мыпхуэдэу ди зы уазми дытепсэлъыхьауэ щыта. Аращикӏ, мы жэщым и дежикӏ Аллаху Тэӏалам Къурӏэныр аят аятурэ Джэбраӏил алейхьэссэламым, Джэбраӏил алейхьэссэламмикӏ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэммикӏ и ӏуммэм цӏыхухэм къахуихьа Къурӏэн лъапӏэр мис мы дызытет щӏылъэм япэу къэкӏуэн щыщӏидза жэщ лъапӏэр Къэдыр жэщ. Лейлатул Къэдр, абы адыгэр Къэдыр жэщкӏэрэ жыдоӏэри мис апхуэдэу дытопсэлъыхьыр. А жэщым и хъугъуэфӏыгъуэм и инагъыр дэ ди бзэм къиӏуэтэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Илъэсищэ дыпсэуарэ, илъэсищэм и кӏуэцӏкӏэрэ мы жэщ лъапӏэхэмрэ Къэдыр жэщымрэ дытепсэлъыхьу щыту щытмэ, абы и хъугъуэфӏыгъуэм и инагъыр мис мы дызэрыпсалъэ ди бзэ тхьэмыщкӏэм къыхуэӏуэтэнкъым, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращи, а жэщыр сытым хуэдэу жэщ лъапӏэ, жеӏэри Тхьэ лъапӏэр щотхъу. А жэщырикӏ, а жэщыр мазэу мин нэхърэ нэхъ лъапӏэщ, жеӏэри мис апхуэдэу топсэлъыхьыр. Мазэ миныр жытӏа пэжа, гъащӏэ кӏыхь къэзгъэщӏа зы цӏыху гъащӏэ хуэдиз мэхъу. Илъэс ищӏрэ илъэсихым щӏигъу жыдоӏэри мис апхуэдэу дытопсэлъыхьыр. Мис апхуэдэу зы жэщ лъапӏэ нэщӏ мазэм, Рэмэдан мазэм тӏощӏрэ ебланэ жэщыр мис апхуэдэу топсэлъыхьыр аращи, Аллаху Тэхьэлам си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис мы жэщхэм и кӏуэцӏкӏэрэ лэжьыгъэ дахэхэр Дэтхэнэ зыми тхуэлэжьынущ, дэтхэнэ зыми тхуэлэжьынущ. Жэщыр зэрыжытӏащи, сытми ауэ е интернетым, е телевизионым, е сэ сщӏэ мыгъуэрэ компьютерым, компьютерым и пащхьэм дисэу дгъакӏуэ нэхърэ, дгъакӏуэ нэхърэ дэ къытщхьэпэжын зы зы щхьэусыгъуэкӏэ, зы ӏуэхугъуэкӏэрэ тэубэ истигъфар къэтхьу, Аллаху Тэхьэлам ди гур хуэдгъэӏылъу длэжьа гуэныхьхэр зэрыжытӏащи, дэр нэхърэ нэхъыфӏ зыщӏэ зыри дыщыӏэкъым, Аллаху Тэхьэламрэ дэрэ ди зэхуаку дэлъуи, мис мы жэщ лъапӏэхэм и деж нэху щыху жыхуиӏэу тэубэ истигъфар къэтхьыну, дылъэӏуэну, Тхьэ лъапӏэм къытхуигъэгъуну делъэӏуэну дэ муслъымэнхэм ди къалэнщ. Икӏи адыгэм мыпхуэдэ псалъэжьи диӏэщ, ди псалъэжьхэми къыхыхьауэ, къыхэувауэ. Къэзгъэзэжыр Алыхьым ещтэж, жыдоӏэри. Мис мы тэубэ истигъфархэр схуэгъэгъунщ. Тэубэ истигъфар къэтхьурэ, тэубэ тщӏыжурэ. Тэубэ жыхуэтӏэр Цӏыхур илэжьа гуэныхьхэм, илэжьа мыхъумыщӏагъэхэм гулъытэ хуищӏыжрэ къищӏэжрэ къигъэзэж Аллаху Тэхьэлам псапэ, псалъэ иритын жиӏэуращ. Я Аллахь, сэ мы злэжьа гуэныхьхэр абы фӏэкӏ злэжьыжынкъым, жиӏэу Тхьэ лъапӏэм псалъэ иритын жыхуиӏэуращ. Къысхуэгъэгъу, сыщӏэлащ, сыделащ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Сыцӏыхуащ, къызгурыуаӏым, Е къызгурыӏуэурэ сщӏами, злэжьын хуеяӏым, я Аллахьу зи закъуэ жытӏэу, ди гур, ди псэр Тхьэ лъапӏэм хуэдгъэӏылъу, ди гумкӏэ, ди псэмкӏэ Аллаху Тэхьэлам делъэӏуну, мис апхуэдэ щхьэусыгъуэ дахэщ, мис мы жэщ лъапӏэхэр. Тэубэ истигъфар, гъэгъуныгъэкӏэ Аллаху Тэхьэлам делъэӏун. Адэкӏэ, нэмэз щӏыхуэ зытелъым нэмэз щӏыхуэ ипшыныжын. Адэкӏэ, нэмэз щӏыхуэ зытемылъым псапэ нэмэз ищӏын, псапэ нэмэз. Аллаху Тэхьэлами къалэн къытщимыщӏауэ, дэ езым ди гум къыбгъэдэкӏкӏэрэ, ди гум къыбгъэдэкӏыу, щӏыхуэ нэмэзи темылъым, инша Аллах, мы жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ псапэ нэмэз пщӏыну сытым хуэдэу псапэ, сытым хуэдэу псапэ. Абы къыщинэмыщӏа, тхьэмыщкӏэ зимыӏэ дыщыӏэкъым, зеиншэ зимыӏэ дыщыӏэкъым, къулейсыз зимыӏэ дыщыӏэкъым. Псоми сыт хуэдэ лъэпкъми ещхьыркъабзэу дэ адыгэми ди гъунэж, Ди гъунэгъу ирехъу, ди лъэпкъым и щыщ ирехъу, тхьэмыщкӏэ зимыӏэ зыри дыщыӏэкъым. Мис абыхэм гулъытэ яхуэтщӏын, мис абыхэм щэдэкъэкӏэ дадэӏэпыкъун икӏи къинэмыщӏахэмкӏэрэ. Къурӏэн лъапӏэм щыщ деджэн, щэлэуат къэтхьын, зикр тщӏын. Нтӏэ, аращи, мыбыхэм псори. бгы къэуэжауэ Къемэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжым и деж псапэу къыкъуэкӏыжын ӏуэхугъуэхэм языхэзщ. Аращ икӏ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис дызыхуэкӏуэ мазэхэр мазэ лъапӏэхэщ. Дызыхуэкӏуэ мазэхэм зэрыжытӏащи, жэщ лъапӏэхэри хэтщ. Аращи, Аллаху Тэхьэлам долъэӏур, Я Рэбби, мы мазэ лъапӏэхэмрэ мы жэщ лъапӏэхэмрэ ирихьэлӏэн, абыхэм нэсын, мис ахэр зылэжьыфын, ахэр зыгъэзэщӏэфын муслъымэн Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Аращикӏ, иджыри зэ ди Тхьэ лъапӏэм езым хуэфэщэну пщылӏ дищӏыну долъэӏур. Ди Тхьэ лъапӏэм Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым хуэфэщэн ӏуммэ дищӏыну долъэӏур. Ди нэхъыжьхэм, ди адэ-анэхэм, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм хуэфэщэн бын Тхьэ лъапӏэм дищӏыну солъэӏур. Ди щӏэблэм хуэфэщэн нэхъыжь, ди бынхэм хуэфэщэн адэ-анэ Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Ди гъунэгъухэм хуэфэщэн Гъунэгъу, ди ӏыхьлы благъэхэм хуэфэщэн ӏыхьлы благъэ, ди къуэш ди шыпхъухэм хуэфэщэн дэлъху, къуэш Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Аращикӏ, дыкъызыхэкӏа лъэпкъым хуэфэщэн цӏыху Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ, мы дызытет дунейр Икӏэщӏыпӏэкӏэ узыр щхьэщыпхыну, зауэ-банэр бгъэувыӏэну, икӏэщӏыпӏэкӏэ узыншэ дыпщӏыжыну, ди гъуэгухэр къытхузэӏупхыжыну, ди дунейр мамыр пщӏыжыну долъэӏур. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, иджыри зэ, псоми зырызыххэу сэлам гуапэ фызохыжыр. Мыпхуэдэу щхьэусыгъуэ дахэкӏэ, мыпхуэдэу лэжьыгъэ дахэкӏэ зрихьэлӏэн муслъымэн дэтхэнэ зыри Тхьэ лъапӏэм дищӏыну солъэӏур. Аращикӏ, жэщыфӏ Тхьэ лъапӏэм къывитыну, фӏыкӏэ гуфӏэгъуэкӏэ зыхуэзэну Тхьэ лъапӏэм солъэӏур. Сэламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкатуху.